Shalom, horas marihita saluhutna di hamu kadamang doho dainang manang di dia pehamu maringanan tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni Tuhata jumulu mahita martangiang. Asini rohama di hamu doho dame siad debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhata nagabi jamita di pertangiangatang imana tersurat di Markus bidu 10 ayat 46 rodi ayat 52. Laus turpukoma nagabi epistel di minggu pa 22 hon dung Trinitatis di tanggal 27 Oktober 2024. Hujahama dihita songonoma didok hatani Tuhata. Dungi di bongotin nasidama huta Jeriko. Jadi di naruar ibana sian Jeriko rapon sisianna dohot halak natorop. Adong mahudul disi dipinggol ni dalani sahalak si panehenehe nama pitung. Si Bartimeus anak ni si Timeus. Jadi dung di bege ibana Jesus nasian Nasareti doi hape dipukama majujuhon. O Jesus anak ni si Daud asima roham mida au. Lado mamicang ibana asasip nian. Alai lam digugudo majuhon. Ali anak ni si Daud asima roham diau. Jadi sulum ma Jesus didokma jauh hamu maibana. Gabi di jauh ma nama pitungi didok mamadok ibana. Pos maroham. Hehe maho di jauh doho. Jadi hatok maibana hehe laho madapoto Jesus. Laus tading do anggo ulosna. Di pakulingi Jesus maibana. Aha dipangido roham si bahenok kutuho. Jala didok nama pitungi matu ibana. Guru nami naing marnida manian mataku. Dungi didok Jesus matu ibana lau maho di pangulu hapor siomi doho. Jala mamitor marnida mamatana laus di ihutom ma Jesus di sidalanan nai. Ima hatani Tuhata. Hamu kadongan sahapor siaun sekedar mengingatkan turpu kodo nagabi epistel di minggu info kapit ima di tanggal 10 Februari 2024 nasalpui dohot topik minggu hati-hai Jehovah pabotohon akadalanna Tuhan menunjukkan jalan kepadaku. Saunari laus trupuko mamuse nagabe epistel di minggu pa 22 hodung Trinitatis ima di tanggal 27 Oktober 2024 dohot topik minggu guru dok ni debatado saluhutna. Tuhan sanggup melakukan segala sesuatu. Akamang dohot tamuinang dang apala binoto dia maksudna buasa pola gabe 2 hali i dibahen epistel di bagasa sataun. Biasana nian manang somalna atar marholak-kolak sataun baru pemuse muncul turpukih. Manang na adong do kesilapan dang apala binoto. Alai molo pinahobar na masa diturpukon tutopik ni minggui apala pas donian. Aisa guru di debatado tutu saluhutna. Termasuk do sahid na adong di pamatang ni si Bartimeusi. Tutu dakola sahid na adong di pamatang ni si Bartimeusi. Doho do nangakasahid na adong di pamatak taon. Malum molonin na Tuhatay malum doi. Dang molonin na dang jadi alani tungsa guru di Tuhan itu saluhutna. Dunia punya bisa tetapi Tuhan punya kuasa. Hamu kadongan asing nii adong ma opat hal nari nanaing dohonon na tuhita marhite turpuk jami taon. Totuna parjulu nanaing dohonon na si malolong taon boido dang marnida alai unang paluas si pareomu dang marbinegi. Mata kita bisa buta, tetapi pendengaran kita jangan sampai tuli.
jala atar songoni do somal nate molo terganggu rupani si malolong tinggil do si parion nai alai lau sarung do tong dua-dua carupani ngatong si malolong nadang marnida si parion nape tong dang marbinege songon na nialaman ni si Bartimeus anak ni si Timeuson atik pe mapitung ibana alayang go si parion na takas do marbinege bahkan macai tinggil manangi haroro ni Jesus tu luat nai. Dan apala di pabua di bagasa turpukon naung pigaliling si Bartimeuson mapitung. Apakah sudah sejak lahir manang dung magudang do ibana dang binoto. Ayolo do songoniate sorang ibana tu portibion nunga mapitung. Alai laus adong no na mapitung ala ni musibah na niadopanna. Ia soi ala ni sahid na niaena gabe mapakorhot tu si malolongna. Isara ni sahid diabetes macai mapakorhot dui tu parnidaan. Dangadong be nabui ulau ni si Bartimeusi ia soholan nama nehe-nehe nama mengemis molo di hata Indonesia didok mengharapkan belas kasihan orang. Alai nang pesongoni dang gabe putus asa ibana na manguluon. Tetap doi bana semangat madalani ari-ari ni ngulunai atik pe dang marnida si malolongna. Tutu gabi tiruan na arga do ngulu na pinatuduhon ni si Bartimeus tu hita. Ay torop do tutu jol manuaingon sehat do fisikna alai malasna mula-ula soina ma. Lengkap do sude indra di pamatang nai dang adong nahurang. Alai hui-hui na do nagumudang jalan na ubbalga. Hape si Bartimeus dak marnida ibana. Dak pola gabe songon natadoki rupanya. Alai adong do jolma songoni dang adong nahurang di fisikna. Alai ibana manau malas mula-ulau. Hui-hui nama na ubbalga. Napadua hon nabui idaw tasya turpukon buido lam tutorop na mamicak kita asa unang saita pa jujube guarni Tuhani. Semakin banyak yang membungkam mulut kita atau menegur kita supaya jangan lagi memanggil nama Tuhan Yesus. Berbagai cara do dibain halak akana sumakalo moho Kristeni rupani asa unang tapa juju guarni Tuhatai. Adong doi marhiti na menutup paksa aka inganan permingguan manang gereja. Tutu molodang marminggu be di dok rohana sida dang adong betiki dihita pajuju guarni Tuhani. Sedang tak alami doi sahatu partikianon. Adong do muse marhiti na sopalwas sopatu papartangyangani di lingkungani. Jadi mertua mahita rupani mulubui dengan aka partangyangan di ganup sektor manang di ganup lingkungan tabi. Alai saya dong do naso boy dang bebas rupani. Godang madibahin alasan asa sudat. Di dok may sipatan mengganggu aka kenyamanan ni lingkungan ni dohot aka alasan na asing. Imamulo siya duru ni hak Kristeno ni. Alay naksalah hita dakola siya duru ni hak Kristeno ni na mencoba membungkam hita asa unang saita pa juju guarni Tuhani. Buidui rosian bagasan. Maksud na siyan halak Kristeni sendiri. Hati dorupani adok siya tonga-tongani halak Kristeni nasay mangorai asa unang lau tu gereja. Unang lau tu partangyangan. Dohot tu akaparsauran na asing di gereja. Dang mangak ko siya ni ninna rupani. Sotung olo hita talu dibayan ora-orai. Ikot tatiru do si Bartimeuson lam digogo jolma mangorai ibana asa unak say di pajuju niat Tuhani justru lam digogo ibana do majuhon ali anak ni si Daud asima roham diau oma muse nama cai argasia turpukon jadi meragam do di patupa portibion asa unang tajuhon guarni Tuhatai. Jadi ya do tapar rohahur rupani molo kunjungan hian Bapak Presiden Jokowi jadi macai gudang dojol mai rupani na mencoba menerobos barisan yaka pengawal nai adong do na mencoba asa
mendapat perhatian ni Pak Jokowi. Jala jok-jok do songoni. Duk sai di gorai di juhon atik pe sai di orai rupani tong muse. Alai gabe mendapat perhatian ni Pak Jokowi doi. Jalak kana si songoni do somal na gabe taruli. Totuna patuluhon nanaing idaw tasya turpukon ima nanidok ni Tuhani aha di pangido roham si patupaw ni Tuhani diho hamua kamang doho tamuinang terlepas sian pangiduan ni si Bartimeuson au sugari didok Tuhani tu hita songon nanidok na tu si Bartimeusi aha di pangido roham si bahenokku tuho aha du tutu ulaning pangido otta si patupaw ni Tuhani tu hita anggo si Bartimeus nakining holat didok Tuhan itu iba na songoni mamitor didok do guru nami naing marnida manyan mataku. Ima si Bartimeus molohita aha masih pangido otta si patupaun ni Tuhani di nguluta. Bamolo mangido unang ane-ane ate jala unang kesempatan dalam kesempitan. Pangido ma hobbar tu dari kok di ngulum. Unang pangido asa adong paswasai honomu berpoya-poya moloido ngapasti dang lehonon ni Tuhani tuhita. Jadi Tuhan sedang menawarkan tuhita sonare aha di pangido roham si bahenon ni Tuhani si patupaun ni Tuhani tuho pangido ma. Jadi unang talu mangido ate paupaton ikut tahap porsiai do parjupangan doho Jesusi toktong doi sai mabuan pasu-pasu mabuan hahipason dohot akalas ni roha di ngulut tabe odo muse na taida sia turpukon dung pajupang si Bartimeus doho Jesusi makkorhon pasu-pasu do di ibana makkorhon hahipason naso marnida hian gabi marnida bahkan gabi bui ibana mangihutto Jesus hitape sotung tasia-siahon kesempatan parjupangata doho Jesusi. Totu parjupangata doho Tuhani di baga saperti kianon dak songon parjupangan ni si Bartimeus sobe. Parjupangata doho Tuhani totu marhiti-hiti aka peribadahan. Manang pertangyangan nama. Jadi rugi do halak molosoro tu pertangyangan ate. Songo si Mariai ditikibongo Jesus tu jabuna dang disia-siahun ibana parjupanganna doho Jesusi dak songo si Marta rupani lalap holan na marhubasi gabi sosanga tumangihot Tuhani. Jadi unang disia-siahon kesempatan parjupangan doho Tuhani. So tungadong rupani nama dok rugi do na partangyanganon ninna lapatan na unang taida partangyangan ni holan sian sudut ekonomi na ay molo partangyangan kadang dipaksa ikon mangan manang patupa snack dohot akan na asik bamolo lapik do na dong balapik di paradi ate molo holan air putih do na adong baima di paradi jala aka narutu partangyangan ni petong ba unak pola marungut-ungut holan lapik do unak pola ninnate jala unak sudat manangyak koni ada rakso di pangan. Ayo lu songoni ala lapet mamitor didok to emak talangi mak mamitor ninda rupani. Jadi molo lapet turoha dang rikot tangyak kono. Alani molo adong diho bapatupa. Alai molo suadong unang gabe tulak partangyangan di bagasmu. Sotung gabe suadong parjupangata dalata parjupangata doho Tuhani. Tatiru masih Bartimeuson dang disia-siahon ibana parjupanganna dohot Tuhani bahita petok songonima asa taruli hita di aka pasu-pasu totu na parpudi na taida sia turpukin akin opat hal hudok adong mamuse na parpudi di ayat 52 di dok jalama mitor marnida mamatana laus di ihutum ma Jesus di sidalanan nai. Artinya duktaruli ibana di pasu-pasui, duktaruli ibana di lasni rohai, bah dang lupa ibana mangihutot Tuhani. Jadi gudang do songoni ate, sayarong do songoni, dung dapot sa, dang diingok be.
anggo si Bartimeus daw. Duk taruli ibana, dihuton ibana do Tuhani. Nang songoni mahitanya di bagasan nguluta. Unang ditikiswa doong, so ina ma burjuta marningot Tuhani. Alay do nga doong, olu magabi lupa, yesoy di palupa-lupa. Sa itabolok ko ma, akapangalaho si songoni. Tatiru si Bartimeus, dung taruli ibana, di hahipason ni pamatangi, di pasu-pasu ni Tuhani, baru dihuton ibana ma Tuhan na. Amin, martangi yang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam na hubigi hami, pasu-pasuhom may dihami. Asa di perbuihok katami, parbue na dengan parbue na tonggi. Di bagasan Yesus Kristus, martangi kami Tuhan. Amin.